Landspítalinn hefur verið færður á hættustig og neyðarástand gæti skapast á næstunni. Faraldurinn er í veldisvexti, segir sóttvarnalæknir. Hann vonar að örvunarbólusetning leiði til hjarðónæmis. Sóttvarnaraðgerðir verða hertar vegna metfjölda COVID-smita. Grímuskylda tekur gildi á morgun og fjöldatakmarkanir í næstu viku. Það er ekkert vistvænt að hafa plast undir öllu gólfinu í vistvæna þorpinu í Gufunesi, segir íbúi sem þurfti að skipta gólfefni vegna raka. Forsvarsmaður Seljandas segir að brugðist verði við íbúum að kostnaðarlausu. Ný mannvirkjaskrá hefur verið tekin í notkun. Hún á að auðvelda yfirsýn á húsnæðismarkaði, bæta áætlanir og gera kleift að koma í veg fyrir ýktar verðhækkanir. Þúsundir ungs fólks mótmæltu aðgerðaleysi þjóðarleiðtoga í loftslagsmálum við Glasgow í dag. Greta Thunberg segir loftslagsráðstefnuna misheppnaða. Gott kvöld. 167 greindust með COVID-19 í gær. Aldrei hafa fleiri greinst á einum degi. Þá var einnig metfjöldi sem greindist utan sóttkvíar. Næstum 3/4 voru ekki í sóttkví, 122. Flestir eru bólusettir og stærsti aldurshópurinn er ungt fólk á aldrinum frá 18 til 28 ára. Frá því að þessi bylgja faraldursins hófst um miðjan júlí hafa greinst tæplega 7.300 með veiruna. Það er meira en helmingurinn af öllum þeim sem hafa smitast frá upphafi. Ríflega 2% hafa lagst inn á sjúkrahús eða 160, þar af 33 á gjörgæsludeild. 17 hafa þurft að fara í öndunarvél og 4 hafa látist. Heilbrigðisráðherra boðaði herta sóttvarnaaðgerðir í dag, Alma Ómarsdóttir. Í hverju eru þessar aðgerðir fólgnar? Já, Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra segir að ákveðið hafi verið að grípa til fremur vægra aðgerða að þessu sinni. En strax á miðnætti tekur gildi grímuskylda og 1 metra regla, en aðrar reglur taka gildi næsta miðvikudag. Þá fara fjöldatakmarkanir úr 2000 manns í 500, en heimilt verður að bjóða upp á alltaf 1500 manna skipulagða viðburði að undangengnu hraðprófi. Vínveitingastaðir þurfa að stytta afgreiðslutíma sinnum 2 klukkustundir og loka klukkan 23 og tæma staðinn fyrir miðnætti. En fréttastofu er kunnugt að stofnanir og fyrirtæki hafi þegar gripið til hertra aðgerða, til dæmis hvað varðar heimsóknartíma á hjúkrunarheimilum og þá vitum við að viðburðum hefur verið frestað. Þessar aðgerðir gilda í 4 vikur eða til 8. desember og við ræddum við Svandísi Svavarsdóttur að loknum ríkisstjórnarfundi í morgun þær. Það sem að ég var að kynna hér voru herta samkomutakamarkanir. Þó tiltölulega vægar. Þið rættu hérna að þessu voru sem sagt skiptar skoðanir hversu, til hvað aðgerð ætti að grípa? Já, það hafa nú alltaf verið skiptar skoðanir þessi mál, en ábyrgðin er hjá mér, þannig ég ber ábyrgð á niðurstöðunni. Það er að leggja áherslu á örvunarbólusetninguna, þriðja skammtinn, sem að vísbendingar eru að muni veita okkur meiri vörn og þannig fara að tempra sjúkdóminni í heildsinni, að þá getur verið að þanga til þurfum við aðeins að takmarka athafnir fólks. Þannig að ég sætti mig við það. Þetta eru komni núna held í 20 mánuður ríflega frá fyrsta smiti, þannig að þetta er orðin langur tími og við erum því miður orðin nokkuð sjóð í því að fara fram og tilbaka í þessum aðgerðum. Nú, boðað var til upplýsingafundar almannavarna í dag í fyrsta sinn í tæpa 3 mánuði og fundurinn var sýndur í beinni útsendingu á öllum miðlum okkar, en vegna tæknilegra örðuleika að þá var fundurinn í styttra lagi að þessu sinni, já, allavega fyrir þá sem heima sátu, en hægt er að horfa á fundin í heild sinni á vefnum okkar roof.is. En þar kom meðal annars fram að það stefnir í neyðarástand á Landspítalanum og hann er kominn á hættustig. Síðastliðna 2 sólarhringa greindust 320 með smit innanlands og eru smitin dreifðum allt land, getum við sagt, en flest hér á höfuðborgarsvæðinu. Vegna fjölda smita er smitræningi þung sem hefur líka áhrif á gæði þeirra þjónustu. Farsóttarhúsin eru full og við erum að vísa fólki sem þarf að vera í sókví frá. Já, staðan á Landspítala og sjúkrahúsinu Akureyri er þung og
ef að núverandi fjöldi smita heldur áfram að þá er nokkuð ljóst að, að á spítalunum mun skapast neyðarástand innan skams. Og forstjóri Landspítalan upplýsti áðan að spítalinn verður færður á hættustig í dag. Sóttvarnalæknir sendi heilbrigðisráðherra minnisblað í gær þar sem hann rakti til hvaða aðgerða hefur verið gripið áður og hverju þær hafa skilað. Þar mælir hann meðal annars með 200 til 500 manna fjöldatakmörkunum en segir að þær aðgerðir sem gripið var til 15. september síðastliðin með 500 manna fjöldatakmörkunum og 1500 manna að undangengnu hraðprófi væru ekki líklegar til að skila miklum árangri og jafnvel megi færa rök fyrir því að smitum muni þá halda áfram að fjölga líkt og gerðist þá. Reglugerð heilbrigðisráðherra nú keimlík þeirri reglugerð. Það sé nokkuð ljóst að ef við viljum ná árangri í með sóttvörnum að þá eru hörðustu sóttvörnum að munu skila mesta árangrunum hvað varðar veikina. Hins vegar þurfa stjórnvöld að taka tillit til ýmissa annarra þátta. En nú taka þær ekki gildi fyrir ná miðvikudag í næstu viku, hefði þetta ekki þurft að taka gildi strax? Jú, því fyrir því betra en ég veit ekki akkur það taka gildi það í næstu viku ráðuneytið og ráðherra þau hafa vafalaust sínar ástæður fyrir því. Er faraldurinn í veldisvexti? Já, hann er í veldisvexti. 160.000 manns verða boðaðir í örvunar bólusetningu fyrir áramót. Þórólfur vonar að þannig sé hægt að ná fram hjarðónæmi. Ellendar rannsóknir benda til að örvunar bólusetning sé mjög áhrifarík til að koma í veg fyrir smit og alvarleg veikindi af völdum delta afbrigðisins umfram tvo skammta. Líkt og framkom í máli Svandísar Svavarsdóttir hérna fyrir fréttatímanum að þá voru skiptar skoðanir innan ríkisstjórnarinnar til hvaða aðgerða ætti að grípa þessu sinni. Nú Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, dómsmálaráðherra, hefur áður talað að aðgerða megi ekki kannski vera of íþyngjandi eða harðar. Áslaug, var ágreiningur þetta innan ríkisstjórnarinnar? Já, það var kannski aðlega smá spurningar að þegar ástand er búin að vera núna í marga mánuði og kannski verður í mörg ár að það þurfa að bregðast öðruvísi við en til skamms tíma. Og það er auðvitað þannig og sérfræðingar segja það að fólk mun halda áfram að smitast. Bólusetningin er auðvitað að virka mjög vel og veikindin eru að helmingi til hjá þeim litla hópi sem enn er óbólusettur en takmarkanir á allt samfélagið. Og þá hlýtur það að vera frekar einfalt reikningsdæmi að við förum í það að bæta stöðun á Landspítalanum svo hann geti sinnt þeim sem eru veikir hverju sinni með bestum hætti og það stendur ekki á stjórnvöldum að gera slíkt. Nú hefur Landspítalinn ítrekað kvartað undan fjárskorti og slæmri aðstöðu. Já, er verið að bregðast við þessu? Já, við höfum algjörlega boðið alla þá fjármunni sem þarf til að bregðast við þessari stöðu með því að fjölga til dæmis hágæslu rýmum og svo framvegis og við getum bara ekki haldið niðri okkur andanum og beðið eftir að þetta lægist. Við þurfum að bregðast við á spítalanum og að gæta þess að allir sem hafa lagt sitt ótrúlega mikið af mörgum síðustu 20 mánuði, hvort sem það er heilbrigðisstarfsfólk, unga fólki í framhaldsskólanum, eldra fólkið og svo framvegis, að takmarkanir bitni ekki á öllu samfélaginu og meðan við getum frekar einbytt okkur að því að bæta stöðun á Landspítalanum. Bara örstutt, nú hefur formaður Sjálfstæðisflokksins lýst yfir að honum hugnist að heilbrigðisráðuneyti verði undir ykkar stjórn, myndum við þá sjá aðrar áherslur? Já, við höfum auðvitað verið mjög samstíga þessi ríkisstjórn í faraldrinum og meðan þjóðin var hér óbólusett. En nú er það þannig að við höfum langflest, ef ekki 89% landsmanna, farið og mætt og látið bólusetta sig og það minkar verulega veikindin. Og að því sögðu að þá er samt mikilvægast að þegar við horfum á þetta að þetta geti verið tímabil til margra ára að við förum að slá aðeins nýjan takt í þetta og gæta þess að lifa hér eðlilegu lífi og standa við það sem við lofuðum að lifa með veirunni en ekki takmörkunum. Einmitt, takk fyrir þetta Áslaug og við segjum þessu lokið hérðan frá Austurvelli. Já, takk fyrir það Alma og Áslaug og meira af farsóttinni. Nánast allstaðar á Norðurlöndum berjast yfirvöld við fjölgun COVID-smita. Danir ætla að bjóða öllum fullorðnum upp á þriðju bólusetninguna í desember og heilbrigðisráðherra Þýskalands boðar slíkt hið sama. Á sama tíma hefur Pfizer lyfjafyrirtækið kynnt nýtt lyf sem fækkar sjúkrahúsinnlögnum 90%. COVID-tilfellum hefur almennt farið fjölgandi á Norðurlöndum rétt eins og annars staðar í Evrópu. Í Danmörku hefur daglegum tilfellum fjölgað úr rúmlega 800 í tæplega 2600 frá 1. september.
Í Noregi eru daglegu tilfelli nú yfir 1500 svipað og í byrjun september en þau voru 500 fyrir mánuði. Í Finnlandi faraldurinn að færast í aukana og að hafa 700 til 1500 manns á dag greinst þar undanfarna daga. Það helst í Svíþjóð sem faraldurinn hefur verið í jafnvægi síðustu tvo mánuði, 800 til 1000 tilfelli á dag. Bæjaryfirvöld í Tromsö í Norður-Noregi, þar sem mikið hefur verið smit, tilkynntu í dag hertari aðgerðir á því svæði frá næsta þriðjudegi, meðal annars 100 manna samkomutakmörk og grímuskyldu innan dyra. Við nú í en situasjón þar den kommunale helsetjenesten hardt rammet av koronasituasjonen. Det smitter både hos ansatte, beboere og pasienter flere steder. Þá tilkynntu Danir í dag að þriðji skammtur bóluefni standu öllum fullornum til boða frá desember. Í báðum löndum eru hertar aðgerðir til skoðunar. Í Þýskalandi var sett met í smitum í gær þar sem tæplega 34.000 greindust. Heilbrigðisráðherra segir erfiða mánuði framundan. Boostern nach 6 Monaten sollte die Regel werden, nicht die Ausnahme. Das gilt wie gesagt insbesondere für ältere, für Menschen mit Vorerkrankungen. Fyrir medicínisches og flegarisches personal. En það bárust þó góðar faraldustengdar fréttir í dag. Pfizer tilkynnti að tekist hefði að framleiða lyf fyrir COVID-sjúklinga sem á að taka í töfluformi í 5 daga. Within 3 days of the symptoms, you have now 89% protection from disease leading to hospitalization with our medicines. I think this is one of the biggest medical advances or a single drug in virology in a long, long time. Og mikill raki var undir plasti í gólfi þriggja íbúða sem mældar voru í vistvænu byggðinni í Gufunesi. Forsvarsmaður Þorpsins segir að bætt verði úr. Í einni íbúðana mældist 41 stigs hiti við gólf barnaherbergis. Í Gufunesi verið að byggja margar litlar og hagkvæmar íbúður við sjóin og má segja hver fer sentimetri sé nýttur. Íbúðurnar í fyrsta áfanga voru eftirsóttar og hver einasta seld í fyrsta fjölbýlishúsinu. Það var leið til að hérna bara taka minna pláss í hérna í umhverfinu og hérna minnka við sig voru með einbýlishús. Og börnin þeirra fjögur keyptu sér líka íbúður í sömu blokk. Þau fluttin í júlí og í ágúst kom í ljós plast undir öllu parkettinu og bleita og þau óskuðu svara frá Þorpinu vistfélagi sem selur íbúðurnar. Þorpi fékk eflu verkfræðistofu til þess að rakamæla. Heiða segist ekki að fengi þá niðurstöður og fengu þau því sjálfeflu til að mæla raka í þremur íbúðum. Of mikill raki mældist í þeim öllum með 87-89%. Pollur þau plasti er alveg nóg. Það er nægilega mikill raki til að segja mann að það sé blautt. Þannig að svo er þetta bara búið að vera þras og þrætur og leiðindi núna í hvað, 3 mánuði. Það er engin tilgangur með plasti, engin. Þetta er bara mjög óvistvænt í þessu vistfæraþorpi að nota alltaf plast á öll gólfinna. Þau flísalögðu því gólfið en sleftu gólfistónum en þeir raki komin í þá eins og sést á myndin úr næstu íbúð þar sem enn er parkett og plast undir. Og það er ekki allir sem geta kannski hérna leift sér það að hérna rífa allt upp og henda út og kaupa sér allt nýtt. Önnur rakamæling er í gangi af hálfu byggingafélagsins Eyktar. Heiða hefur efasemdir þá aðferð. Runólfur Ágústsson, þróunar og verkefnisstjóri Þorpsins vistfélags segir von á bráðabirða niðurstöðum Eyktar allra næstu daga. Hann segir að plastið undir gólfvefnunum hafi komið þorpinu jafnmikið á óvart og heiðu og að plast verði ekki undir íbúðunum sem nú í byggingu. Engin ágreiningur sé að þarna sé raki og að brugðist verði við því svo ekki komi upp miklu vandamál síðar kaupendum að kostnaðarlausu. Annað undarlegt á jarðhæðinni mikill hiti í gólfinu með austurhlið hússins. Í vikunni sýndi geislahitamæli rúmlega 41 stigs hita við gólfið í barnaherberginu og 39 í forstofu og í eldhúsi. Það líka það sem við höldum að sé hluti af vandamálinu. Þeir eru með stopplögn ón á innangrunn heitavats. Þannig að það er mikill hiti hérna. Þannig að hérna verður allt miklu blautara undir. Í byggingarreglugerð segir að pípur fyrir heitt vatn skuli einangraðar svo að hvorki verði ónauðsynlega orkueyðsla né óæskileg upphitun á öðrum lögnum eða byggingarhlutum. Ný mannvirkjaskrá var formlega tekin í notkun í dag. Loks er komin nákvæm skráning sem auðveldar yfirsýn á húsnæðismarkaði. Byggingar fá eigið auðkennisnúmer sem leysir margs konar vanda. Vandamál hafa skapast við niðurrif á byggingum, flutning á þeim, talningu mannvirkja í byggingu og flokkun eftir byggingastigum, þar sem byggingar höfðu ekki auðkennisnúmer. Hinga til hafa eingöngu lóðir og fasteignahlutar haft sérstakt númer til auðkenningar.
Tilkoma þessa nýja gagnagrunns er til mikilla bóta fyrir almenning og yfirvöld. Með tilkomu hans verður hægt að fá upplýsingar allar íbúðir og húsnæði á landinu á einum stað. Fram til þessa hefur til dæmis hér í borginni verið sá háttur hafður á að starfsmaður samtaka iðnaðarins hefur farið borg og bý tvisvar á ári og hreinlega talið íbúðir og húsnæði í byggingu. Það er vegna þess að þessar upplýsingar hafa verið dreifðar og ekki safna saman á einum stað. En nú komið tæki til þess að safna þeim saman á einn stað og byrta og gera aðgengilegt öllum. Samgöngu og sveitarstjórnarráðherra segir að með þessu megi komi í veg fyrir mikla sveiflur á fasteignamarkaði. Þá hafi ríkisstjórnin lengi rætt að fá betri yfirsýn yfir þessi mál. Það sé einnig til umræðu í stjórnarmyndunarviðræðum. Og þar þá kannski sérstakt ráðuneyti, innviða ráðuneyti eitthvað? Það eru í dag, þessi mál eru hjá ofmörgum ráðuneytum og fyrir vikið að hluta til er yfirsýnin ekki nægi sterk, þannig að það er eitt af því sem kemur til skoðanar. Hvað er í framkvæmd? Hvað er í byggingu? Og það að við séum að stíga skref til þess að geta séð það á tölfræðilegan og stafrænan hátt en ekki með því að rúnta sig landið og taldi sig húsgrunnar, það heldur ég að verða að teljast gríðalega mikilvægt fyrir alla stefnumótun stjórnvalda. Vísindamaður segir ógnveikjandi hve hratt jöklar hafa bráðnað síðustu ár, þeir hverfi jafnvel á einni mannsævi. Bráðnun hafi sér einni áhyggjuefni því hann endurkastar sólargeislum út í geim. Grænland er eitt þeirra landa þar sem afleiðingar loftslagsbreytinga eru hvað augljósastar. Vegna hlýnunar jarðar hafa jöklar bráðnað hratt og landslagið breyst. So up here in the Arctic we're seeing something called an Arctic amplification. So where the Arctic is warming between 2 to 3 times faster than other areas of the globe. What happens here is a kind of an indicator of what's to come in other places. Messeli og félagar taka mynd af jöklinum Narsab Sermia á klukkutímafresti og geta því vel kortlagt bráðnunans. Jökullinn hefur bæði hörfað og þynnst. Ljósa línan sýnir hvert að náði á 9. áratug síðustu aldar. Messeli segir að jöklar séu hitamælar heimsins. Þegar hitastig á jörðinni hækkar, byrja þeir að bráðuna og það sé áhyggjuefni hver hratt að hafi gerst síðustu ár. Bráðunun hafi sér einnig mikið áhyggjuefni. Ice is very white, very reflective and reflects a lot of sunlight back into space. And so when the sea ice gets replaced by dark ocean, it absorbs additional sunlight. And that's part of the reason for why here in the Arctic it is warming so much more, because so much more heat is absorbed on top of what we already put into the system. So the rate at which the ice sheets and glaciers around the world are melting at the moment is very alarming. And we are already seeing many of the glaciers in the Alps and other places, they are disappearing before our eyes and no longer exist anymore, even within my lifetime. Loftslags og ráðstefna Sameinuðu þjóðanna er misheppnuð, sagði Greta Thunberg aðgerða sinni í loftslagsmálum á mótmælafundi í Glasgow í dag. Þúsundur ungs fólks komu saman til að hvetja leiðtoga heims til aðgerða, þó að trúin sé ekki mikil á að nóg verði gert. Ungt fólk var áberandi á loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í Glasgow í dag. En ungir aðgerða sinnar notuðu þennan dag til að mótmæla aðgerðaleysi leiðtoga í loftslagsmálum og tóku þúsundir manna þátt í þeim. Boðskapur aðgerða sinnanna var margvíslegur, bæði hvað varðar fjárveitingar til loftslagsmála og svo að þeir ríkustu mengi mest. We emit very little CO2. Very little CO2 emissions, but we are suffering some of the worst impacts. People are dying from floods. Disasters like droughts that are drying up people's crops, people's food. But I don't think that world leaders discussing there is of any use because they are only saying what they have been saying for decades, which is only false promises, targets that are so-called ambitious but are actually full of loopholes. Og það þarf ekki að vera hár í loftinu til að hafa skoðanir á loforðum leiðtoganna. Sometimes they've not stuck to their word, so they don't actually say what they're going to do, they don't keep their deals, but I think maybe they might do a few things about it, because there's a lot of people. Greta Thunberg var á meðal þáttakenda og vandaði leiðtoganum sem fyrr ekki kveðjurnar. It is not a secret that COP26 is a failure. It should be obvious that we cannot solve a crisis with the same methods that got us into it in the first place. We are tired of their blah, blah, blah. Our leaders are not leading. This is what leadership looks like.
Listahátíðin Head to Head hófst í Aþenu í dag en hún er samstarfsverkefni íslenskra og grískra listamanna. Á hátíðinni sýna 44 grískir og íslenskir listamenn saman í 11 rýmum. Íslenskum listamönnum sem búa og starfa í Aþenu hefur farið fjölgandi á síðustu árum enda gróskumikið listalíf í borginni. Hátíðin stendur fram yfir helgi en meðal þeirra íslensku listamanna sem taka þátt eru Ragnar Kjartansson, Hildigunnur Birgisdóttir, Rakel Magmahjón, Erling Klingenberg, Eva Ísleifsdóttir, Almar Atlason og Ingibjörg Sigurjónsdóttir. Seinni hluti hátíðarinnar fer svo fram á Íslandi haustið 2023 þegar gríski listamenn koma hingað til hans. Rangá, elsta matvöruverslun Reykjavíkur, er nýræð. Þriðja fjölskyldan er tekin við rekstrinum. Jón Jónsson frá Ekru á Rangárvöllum stofnaði verslunina Rangá árið 1931. Fyrst var hún til húsa við Hverfisgötu 71 en flutti í Skipasund árið 1948 þar sem hún hefur verið í rúm 70 ár. Agnar Árnason og Sigrún Magnúsdóttir keyptu verslunina í byrjun 8. áratug síðustu aldar og varð Rangá fyrst verslana til að selja mjólk og mjólkurvörur inn í eigin verslun. Fram að því hafði mjólkursamsalan verið með eigin mjólkurverslanir. Kristbjörg Agnarsdóttir, dóttir Agnars, tók við rekstrinum frá 2010 og nú er ný fjölskylda með Rangá. Rakel Ólafsdóttir og Bjarni Þór Logason sem staðið hafa vaktina í 2,5 ár. Þér líst vel á að hafa svona kaupmann á horninu? Alveg nauðsynlegt. Þeir mjög lítið stærri markaðina. Við erum með bara eiginlega sitt lítið að hverju, sko. Við erum með svona allt sem að fólk þarf til að redda sér. Svona til daglegra nota. Þetta er svona reddingabúð hjá fólkinu inn í kring. Er sál í þessu húsi? Já, þetta er svo að segja það. Annars var hún ekki 90 ára. Veður. Það hversir og þykknar upp á landinu þegar að líður á nóttina þar sem kröplaðu nálgast landið. Í fyrramálið má reikna með úrkomu víða land og verður yfirleitt ræða slitu eða snjókomu þótt sunnalands verði öllu meiri bloti í úrkomunni þegar að líður á daginn og þá tímabundið. Gular viðvaranir hafa verið gefnar út fyrir sunnanvertlandið og miðhálendið. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Anton Sveinn McKee sendi í undanúrslitum 200 metra bringusunds á Evrópumótinu í 25 metra laug í dag. Þrátt fyrir að hafa verið áttundu inn endaði hann með 10. besta tíman og komst ekki í úrslit. Knattspyrnumaðurinn Emil Pálsson sem hneig niður í leik í norsku B-deildinni á mánudag sendi í dag kveðju af spítalanum í Björgvin þar sem hann er allur að braggast. Og Xavi Hernández hefur verið leystur frá störfum hjá katarska knattspyrnuliðinu Al-Sadd. Því er ekkert sem kemur í veg fyrir það að hann geti tekið við stjórnartaumunum hjá sínu gamla félagi Barcelona. Helstu fréttir kvöldsins Landspítalinn hefur verið færður á hættustig og neyðar ástand gæti skapast á næstunni. Sóttvarnalæknir vonar að örvunarbólusetning leiði til hjarðónæmis. Dómsmálaráðherra sagði í fréttatímanum að það þurfi að slá nýjan takt í sóttvarnaaðgerðum og læra að lifa með veirinu. Ágreiningur var um aðgerðirnar innan ríkisstjórnarinnar. Það er ekkert vistvænt við að hafa plast undir öllu gólfinu í vistvænu þorpinu Gufinnesi, segir íbúi sem þurfti að skipta gólfefni vegna raka. Forsvarsmaður seljandans segir að brugðist verði við íbúum á kostnaðarlausu. Ný mannvirkjaskrá hefur verið tekin notkun. Hún á að auðvelda yfirsýn á húsnæðismarkaði, bæta áætlanir og gera kleift að koma í veg fyrir ýktar verðhækkanir. Næstu fréttir útvarpinu klukkan 10 í kvöld og við minnum á rúf vefin okkar en þessum setta tíma er lokið og njóti helgarinnar og verði sæl. Dagur í lífi segir sögur fólks sem tekst á við óvenjulegar áskoranir.